Part 2 sa Mantalongon. Pila ni tay? 3,000. 3,000. Wapo yung manok. Pila ka tuig tay? 7 months. 7 months. Tama tay. Boss, pila ning lakton boss? Dos. 2,000. Pila ka tuig? Sa kaping. Usa ka pin ka tuig. Wapo si gayo. Tama part. Kani tay, pila ni tay? Maog yan po, 3,000. 3,000. Wapo nga pakayan nga lambuhon. Stag pa ni siya, stag. Blacklick, timbangan ni mga ununubi. Sama tay. Tay, pila ning manok ninyo tay? Tay, pila ni? 3. Tricky. Wapo ha, manukaw. Bullstag nga blacklick. Balansyado. Mamat. Tay, pila ning manok nimo tay? 1,500. Istag ang manok ni tatay. Pikum. Tama tay. Pila ni tay? 3,500 po sa'yo. Pila? 3,500. 3,500. Pila ka tuig tay? Pila ka tuig? 2 years po sa'yo. 2 ka tuig. Tuig. Tama. Pila yung presyo ni Bart? Kuha mo nung ka? Pila? 3,500. Pila ka tuig? 3 ka tuig. Pili Sims nga binabay. Salamat. Paan? Pila mo ni Bart? Ricky. Ricky. Pila ka tuig? 2 kapin. 2 kapin. Yellow League siya. Ito magtahod. Salamat. Taon ho. Pila ni tay? 2,200. 2,200. Bali. Pila ka tuig? Papalito eh. Wapay tuig. 7 months. 7 months. Wapoy mo manok tay? Salamat tay. Pila yung baligyan ni tay? Ha? Pila ni? 3,000? Mga pila ka tuig na ni tay? Stag pa, stag. Salamat. Boss, pila yung presyo ni boss? 2,500. Gulang kayo, tulo ka tuig. Wapo balibo. Simbang ano, mga 2-3. Salamat. Pila na yung tapayan, Bart? 2,000? Pila ka tuig? 11 months. Wapo. Salamat. Manok, wapo balibo. Pila yung baligya ni tay? Pila yung baligya? Ha? 2,500. Gulang naman ka, pila ka tuig ni tay? Ha? 2 kapin. 2 kapin ka tuig. Salamat tay. Malala? Boss, pila yung presyo na boss? 3,500. 3,500. Bullstag na guwapo. Bitter. Salamat pa. Boss, pila yung presyo na yung manok, boss? 2,000. Mga pila ka tuig. Kadong 4 ka tuig. May pagka-abuhon. Salamat. Pila na do? Boss, pila yung presyo na, boss? 2K. Pila ka tuig mo? Pila ka tuig? 14 ka bulan. Salamat. Ano yung tsura niya, oh? Ha? Pila yung baligya? 2,000? Nawayon nga black leg. Pila ka tuig ni tay? Pila ka tuig? Sa katuig ko na. Salamat tay. Gulang kayo nga bulik. Pila ning bulik mo yun? Pila ni? 2,500. Gulang na. Pila ka tuig ni tay? 4 ka tuig. Salamat.